Schatz. Ja, wat hest, Muske? Dor sünd dree Chirurgen in Texas, ne? Ja. Un de ünnerhollen sük bi't Golfspölen. Ja. Un do seggt de een Chirurg an de anner beiden: Ik bün de beste Chirurg in heel Texas. Ja. Wieso?, fragen de hum. Ja, ik hebb en Mann hatt, de hett söven Fingers verloren. Un de hebb ik hum weer anneiht. Ja. Un mörgen Avend gifft he en Privatkonzert bi't Queen. Och, seggt de een van de anner beiden, dat is ja gor nix. Ik hebb en Mann hatt, de hett dör en sworen Unfall, hett de beid Arms un Been verloren. Un de hett bi't Olympische Spölen wunnen. Bi Radfohren un Diskusgoien. Ja. Dann man to, seggt de dard, aver dat is ja gor nix. Dor hett en Mann west, en Cowboy, de is op sien Peerd vör'n Zug reden. Un dor weer blots noch de Moors un de witte Maan van dat Peerd over. De hebb ik opereert. Un ji glöövt neet, aver de is tweetmal Präsident worrn.